Tuhani madongani hamuna. Sayang giat madebata ama pergugun dosa tudosan mangaromoti hamu di bagasan holong dohot hasadaun. Asada mini Kristus mian di bagasan dirimuna nang ditonga di bagasmu. Sayang giat mahamu di pasu-pasu di bata marhitip pinopar. Dapotan parsaulian sian akali ale nang todong. Jalamar parsauran nadenggan tu sude colma. Amin. Sayang mahamu gabi sitidang ini holong di bata di tanah on. Jala parohan uli basa tua kana marsitaonon. Dohor namar hakurangan. Ashaduan mardongan moleate itomu-tomu nasi dahamu dinganan di bata nama notong. Amin. Pasu-pasu di bata nasun hina gogoima ape jalamian tongtong di bagasan hamu. Di bagasan luar diama dohot anak dohot di korbadia. Amin. Akadawan dahina holot pamasumasuan perdongan saripeon ni Roni Tapunan dohot desi Sulastri Abari taon. Bohrak mahita lahom maka tidak kondeng dan basa ni Tuhani. Amin. Pengantin Tuhan Jalaho di habiraku mamolus ngoluwo ai hodo nahu parsita torok nama akana ulinang nadenggani Alaho saur tu ngoluku marlas ni rohama marpar bue holong tai sahat roh dina Tuhan manang namu dua gabe sada pinadomu ni tuhata pardengga basai sahat rodina matuan torop mari burakapi no parta audoto nagame si alamasi tomua rohanang tahita
parlas ni rohama par bue holontai di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hamu, disodakon Tuhan debatama bohina Tuhamu, jala asima rohana di hamu, didopakon Tuhan debatama bohina Tuhamu, jala di pasaur honma damena tuton di budabe. Amin. Bardengga basai saat lo di nama Tuhan torok mari burakapi no parta audo hotong dagami si ingotong sude holong tai alamasi tomua rohanang tahita imatangiyanta imatangiyanta Roma hopa jonok matuson Asaboi huhusi pokatako Hatana ulisian pusu-pusu konda hasian Haholongan ito diku Baboa hola kona mia di rohaku Namangingani pikiraku Saonari sogot mana kadua Holok itu orang gabe mubah Rodi ujung ni ngolumi nang maniana rapoko Ape hodi abingaki Rodi sahat ujung ni hosana parpudi Boan maahura poko Marangara masa Marangara pemara dongaraku do hasia Dengan tergodok permata bersumi elakon, dah, tergodokan elaku, dah, senari lama, sampai mereka kenapa? Satu sekian, dia menjadi satu orang besar begitu.
Iya, kita rekaman lagi. Oke. Iya, gitu. Horas. Kita rekaman lagi, kemudian baru kayak Corona. Kalau dikirim. Gitu. Apa di babat gue mana kisah takut deh. Baru si bulan-bulan enam, si batuan nami silakan. Turuk kamu buat. Oke, mari. Bapak, duk silungan nonom sia-sia mah hamu ang baru nami takunan. Orang orang bilang. Ya, oras. Jadi pada apa tuh? Nah, sama sekali yang udah datang. Opat tikiano upasa tayo magpapipirto sa maduduro. Baik. Asa firma ko ibol-bol kasalona. Firma to tim anakku. Pokok mah rumah tangga. So somorinan di Kataluan. Firma to di kurang. Tujuh-tujuran, dia kata camolan tujuan nyario. Oras. Lumubima dihamu abala guru nami do hera nami nungalas rohata mga panagirtikenon lumubima kami abala baba muna guru do omak do antison nang tingkat to macalo pasuk-pasuk ang mga saribeo nakin sejoro ni Duhata siya lima las ni rohata batu bahami luson na marmiyak doho ita siga garu asal miyak panggabi ang pakurasa dihamuna lalu kakapasalian dihamuna kanok tunjulon nari do taik yom asal yom matutupan nila muna kanok tunjulon nari asal nami sa panggadua titiman na nitoba kulang-kulang mapakarahuna oke susadian ni batuban ni man asal menteri lutas di koki malihita aka pasul-pasulna asal saat nasul kilo kutu-kutu keras bertatai matong kita siga garu do minamar miyak-miyakon asal dari kita manggulu satu panggabian satu karkorasan ikuti mahami. Jadi terunuk penuh sadar tak gue. Jadi semua ini mali kita. Asal roh itu tuh asal sanjo pagmati hutan dan laut namuka ulang tuh namuka ulang tuh. Sana di kita suhu tuh. Asal kemana dari so. Di kita suhu tuh. Nami. Gabi ama. Kami siang panggulan di Huria tarlumobi dohot amat tapastor nami. Neng bukan nami mah ulau las ni roha di bagasa saderion. Alai jumolo ma alu-aluhon tu amata debata. Kalau tunggu dapat dok, siajur mula topa. Mula di rumah gorga, suasoni mula di jolma bersobat tu amata debata. Baik mani kami godang mula-mula pada rumah tu godang sobat. Lihat ini bangga biar lihat pahorasan sian amat tadewata nalaho apun ya bona ni hasuton bama ni hami godang lihat-lihati Gabi. Alanong si Kodo dibuhay pastor nami do tong ni Huria nami ulaw nami di Bagason. Nang Roma kami marjumpa
di jajar 10 uduk do sama jujung nami atau umpama di ami kodang sopai benda mama. Alam sipul do dibukai kami ulau ni borani hasuhuton di bagasa sadarion asa sawana dio si jolo tuba dohon nami tinahum nyambol tio binahe tutupa duhatan baima di hami si tio las padoma tuhasa hata. Pastor kami do pamulani nang mahami mabuat Tuhan di kodang kami di sialan nang majalo pasu-pasu padunga seripeo boru nami do hela nami setongan di bagas di coron mata di bata margite malim nami calani amang parjolo ma adu-adu tua mata di bata kami oras mulai tema permula doakan horas baik madi kami godang mula-mulai mulai tema manubah mata di bata manubah sa luhut situan natorok ng kabonaran ni hutan namyon asa diutok-jongin na sa ulam nami bayan madihan at tong godang sombay.
dia titan non nate. Amang pada nami. Neng mengalir mahami di pogunya laman nami. Asal dia tutu panggabi para orasat di hami na marhula baru apalagi patikan non. Bayam ma di hami tong godam dia di. Naing mahami marsi siu-siukan. Dia kan nomor hamarang itu nomor ronga tubuh di sol. Asal songon dan nama tuai si tupak hahana si tau buang gina. Baik memang godang si tupak hahana si tau buang gina. Maju beda. Las rohan namin siya kami hula-hula muna na yung masisiw ka doon na masisiw ka doon yung disod siya lang yung masantay matuwa mo nasa hamong mitagod ng los doktor Nang rohang ni manong-manong ba yakahula-hula namin pertama ko na sobay gabi kan
rohanami dihami namar hula guru dia kana hamarangki no yang disot naik mahami masih siukan kelas elekon nami ma yang anak kaburu namyong akan nabur judo nasina mar hula hulai atau mbay ma dihami godang namar hula guru alai na hisai ma bedama ya. Sikot na mahami na mabuaton ni godang nami. Na ujungan nami mga doktor nami yon. Bedamang madihami atong simonang-monang dot hasatan do si tiyo-tiyo na bedamang man. Jadi somoni Neng Roma hami tujulong muna. Imananay manugu anak do paruman nami tujulong nami. So ngani mapangidodo elele nami sian pamoromuna. Silobo ti mardong muliate. Muliate. Jadi menyusul mo se na padua tutulang. Tulang nami rajai, siya mo nami marajai. Silakan. Nang manugu bere muna tujulong nami. Ay, tulak sama. Asmaro muna tulang. Ino, saling kata pas lu hamin non. Mas nang menunggu anak do paruman nami tujulo nami. Amang pate nami. Pataru mahami mardongan uning-uningam munay. Raja Patne nami. Sebelum buat nami, Tuhan yulon nami. Parjolo malu-alu damang ma tua mata di bata. Mau lihat mamang. Alu-alu damang mamu setu. Sahalan yopung nami Raja Sile Sabungan. Syok nang tu sahalan yopung nami Raja Etapun Raja. Mula topa nengupu kami na buat tuan yulao anggia marmula nadengkan marmula dia gabeo ujalan nami siat debata tarlumobi madiana nami do parumain nama muka parsa ripon nak baru beda mang magodang mula-mula.
Binua mata no lihat mapain batu bata lau pauli-uli bagas si bagan diktua. Anggia taruli hami tuaon diagabeo biasa ngakon siya namat tari bata asa ubuat kami mangaliat bedamang ma godang liat-liati. Satabi godang naro siap balang siap baga batu do desian si haporason idu asa di bagasan las niro hami marsi ciukan beda manga musik nomor tusi. Jadi partikian on pasatay matu amo raja ng Burnam. mau lihat tonton dahay pamaruan ni opung isilay sabungan baru bere ibebere naik marsoba kami tu salut nasa hula-hula nami do paniaran ni hula-hulay pakohan kami abang ay kodang sawa-sokay.
lau mangiling-iling raja di pamuron kami paborat damang mamardongan uning-uningan Gabi. Rohanami dua anak parumain nami na baru membentuk keluarga yang baru paborat damang mamardongan uning-uningan Nangkrona mahal pamurun ni silai sabungan boru bere-bere. Nalaho pasaton parsidundurung nilai nami do inang bau apa letikyon. Asang dia marpunga panggabian parhorasan pasu-pasu di hulai. Baik manggodang na si bunga jabu. Mata baik.
Soniman tinahumual na tiyo, pinay tu panuhatan. Ang buhay, pinang buhay. Badamang ma. Iya, jangan masa tadi itulah, terperhati. Si tiyo, masalah betul, masalah pada. Mau cepat sih dunia naik. Baik doa sama tanah itulah. Beda memang satan nih. Jadi Songoniman dihita tapak kita di zon marogoro-goran yang mengguruta marga tapunan. Perjong-jongta siya noma. Songoniman dihita karena marnoma tuku baparan na punta na gabi silaw raja. Nang baparan na punta sa ribu raja di pangulana sa kala raja. Nang doli. Sadano ita magkuruhon pa para boruta para partikenon. Asa sararoro may ita pasaat por apirtu. Raja na mangguruta marga tapunan. Suwak Songoniman ang lumari na dihabu si matuan nami. Raja isya lagan. Tulang namin nabitu, ona tulang nabitu, ona niyari sinalahi, mata mual namin sinaga, tulang mangiw namin damanik, tulang rorobot namin purba, suasoninang hula-hula namin hula na poso, hula-hula bariping, suasoninang sa luhut tu hula-hula namin na poso do na marhamaranggi, sadama kita raja namin. Doktor Dinahan nang borhat na mahami manom raja nyululan niyang paman. Paborhat damang mamardongan uning-uningan ni.
Masadi ko sa tayo mo spiritual mo. Asa liling mo tayo satu pagabihan, satu parorasa. Pati mami so ni mani kita na tuwa ni uta narong biso. Pasat tayo matong. So karajan yung ulan namin. Pabor, mamay-amang mardongan, uning-uning ang munay. Naipasator namin mga durung-durung ni baru namin daw tala namin. Alang kebetulan ari masukot ari minggu. Asal asro na sida orang tu gereja mamendok pas mau lihat itu Tuhan ni. Baik mah dihami godang na baru kilo hamorau diau. Tormen siko-siko ni mana dena.